sa kwansho ya tladitlepile tio motsela gopa di mafito a digatokolo tse di galetse moriana maoba gapoko di feta di gwakana ke kgotlisa thapagibantšhe maga kgotsa makukuno di ga ke kgale di bidielletsa dithasello ga ke kgatlase di fega magakwa le ditaemane ga ke a lapela legato senyeganyega le kuata leswala lona ga le mmotetse ga ke fokesa motho le ne le se teng motlapelei motlha go thong ngwane motona o imotse mosemeng a itumelang ka thabisa matokane gore ngwane motona ke poya le saka go eketsa leloko ga le ge ke bala magotla lona le bala dinyatse le sia basadi go betege nna ke fata bophelo ga lona le tsoma malwetse le ditsia tse di golatini matshwenyetsa sonong a mpadile phapana majapa ba bate mafeta diliba le tlaela ka lebitso la ka di-facebookong ke le hadimatladi le hadima lentse lebenyetla di ga e feta wa saena mokodi ke kopantse mebala ke tianya ditšhaba ke ge ke gaa mokolokotane fika lentse le wena baetladibi ba jele ba gale pelaka kokotshwane le boma ditšhaue mobung a ile e kgaule masaka matle namane a kgomonakalana ge netlabadi ya yone kwala mogogo ga e senkata kokotho le fua lenkeang folapage ka bege lefa semedi ga di wa tlhoka makgomoša ke batlaga monoto a dihonlege tsa ba tsamaimela polakonong o ja se go a dithupa empa ga ke a latlha tshepa ga ke a o tshwana le ga dikgutla fate ga se wa mela makala mosotho ke mmesa motlhwane ga ke apanya ga dimoja di botswa mofodimo tsaka o bentwa ka lefuselo sa matemana balakaletse ba eme dithajana boana ba feta ke maleme ba ituela kaka ene go tho lefule bophelo ditsa matleng ga lona le lemo mafetsa iponeleng a se ka lekgontogola satane metlha e fetile ke bala dinako le taema le basadi le maseapela ka solo o tsentsa lesome le nngwe fela e tla o kaka kwa ge yang a se amma setekata se kgothonye ga e kwa le magapo le tla senoa bomenamena ke bobodidi jwa tsa lefatshe tšhaba di latlhea le mebuswanya ka fataneng tsa ntsho mafifing lefatsheng taola o ile le ga ka le menepe ya dinama tsa letlhoku ga phesela nnete di kaditse ka leboma le patlelong go kana lešano lefufa le mona ke boga dithibe batho tsiatsi tsa bona ba ditsia ba thotse ga ba ja setlhetsetsana la mola ka tsona ga ba ge kgaketse lefatsheng mona go tsekwang ke bogobe monga botlhoka monga ba le bona fela magumo a mosala mogago fatsheng mona bofutana botabola koba le tanta ke ge ke go ke jwale le nna ke tshwana le batho e ba ke ipitsetsa kgena dikwate ke tlhaba dihwešwa ke betswa ka mehulela dikgoke pata tsa mmelela makgobontšhitši ga ke tšhetše ke a ikatla dikampa tsa go bana melala jaaka tlhoka kwadi ga ke tsebe ga o na ngwane motle seemeng lefatsheng a ka geng ke kgalase wa ithetsa gobane ga o se lešodu se febe ga o se lešano mmola ikapa moloi ga e se nna e supana menwana mašwa kao fela a tletse dikoko thupo a se thagololwa mabaka pakola ga ke dukeng fatse o lokisa ditaba magogo ba o e gata fela e ya oloma boiphethatso bobaka ke botlhoko gantse botota ka sesotho le go nonyana e gotlelela le setlhatla makauta phetha iphethetsa fela ka se sa e tlhabang ditshua di tane megogo di bata ke ntho ena le ge nthamana dikgoba le mmogo ntho tsa di utlwisa kokola kgoma ga mogolo maloma bopaki ba go ntatanang tsa tla e patela kgwadibe e lampawela ka phaso tsamaong diphakong a sesele a se mosala o tlaetse o potlakela mabaka segobe se gape le phegi fitlha ka dikgong o bone ga e tla imeakanya se ka modume e ka motlhalela ya fokola ya tlhabaganyane utlwa botlhoko a e togisa ka lekgati go lebadi le nne le e gopotsa botlhoko ga ke re sa tamo usaine mositwa le bona le inaganele magoe ke thababodi ka motsholo wa difoko ke bone ga ditsikele tsa sekotonageng le gašane le šafela ke botlhapho ba lefika ke kgadikgala ke thufitidiwa dithata maleme tupa ditsile ka metsotlhanya masoleng ngwetse diphetela thola tlhama ke lo bolela pia lefu ke pheta matlhomola mogotlano kgomme dibidi dikgolwa ke phoka la suatlhe ga e kgapha matsaodu tsa digatsa difege ka nebo kaota masole ga lana tsotlhe di a senya pelo tsa o tuleng botlhoko ga di laolei ke ipiletsa foga thato le ke le sione ga di kopanelwa ka megumama dithapelo modimo kenya moya wa legato go batho di tuelela o tswelana matla ditšhaba mafu a tswang ka sehloa fele ya ba jehova gore na o tswa kae satane a ge ke tsa thela ka lefatsheng le go solola teng a ge na o le moiletšwa ba mohlanka wa ka goba ga o motho a tshwanang le ena lefatsheng ya tsamang ka golokale ka bokgabane ya tshabang modimo ya sa sefang bobe na